Mo bann kamarad, bonzour, bonswar, ki manier? Mo espere zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Wi, mwa, mo pe fer enn video la azordi, mo bann kamarad. Se enn video kot mo anvi donn bann konsey a bann zenn, sirtou bann zenn ki pe ekout mwa an se moman. Ekoute, mo'nn kapav abord plizier size dan mo bann video, dont le dernie size sur lislam, ki petet ena parmi zot, parmi bann zenn parmi zot, ki zot pa pe tro konpran seki mo pe dir. Zot inpe blese par seki mo pe dir. Ekoute, si se leka, mo prezant zot mo bann exkiz. Mo pa anvi al frontal koumsa pou mo kritik larelizion. Se pa mo but, anfet. Se pa mo but. Petet ke larelizion, se kiksoz de tre inportan pou boukou parmi zot. Pou mwa, se pa inportan, me pou boukou parmi zot, se petet inportan. Mo bizin respekte sa. Mo par sur le prinsip ke mo bizin respekte sa. Me vwala, me vwala, mwa, mo donn zot mo lopinion ke mwa, mo enn dimoun, vwala, mo pa enn krwayan, mo pa panse ki ena lavi apre lamor, et cetera. Mo panse ke lavi sur ter, se sa ki nou bizin profite pou nou viv. E mo video orizinal ki mo ti fer sur le Ramadan, mo dir zot fransman, peut-être il y avait peut-être un peu de provocation dans cette vidéo, mais la réaction très violente ki mo'nn gagne sur sa video la, ça m'a étonné. Sa inn boukou etonn mwa, mo kapav dir zot fransman, ki mo'nn realize ki, vwala, larelizion mizilmann ena enn tre fort lanpriz lor boukou bann dimoun. Mo dir zot lanpriz, hein, se enn lanpriz ki ena enn zafer, li ena enn inflians lor twa, to pa kapav demet twa de sa. Mwa, mo panse se sa, se enn tre for lanpriz ki larelizion mizilmann ena lor boukou dimoun a lil Moris. C'est un fait. Mo kapav dir, c'est un fait. Mo pa panse mo kapav sanz sa, ok? Pa mwa tousel ki kapav sanz sa. Fode ena boukou dimoun kouma mwa. Kifer, anfet, kifer mo pe rod fer zot konpran sa? Sa video la, mo pa pou parl zis sur sa, hein, mo pou parl enn deziem size kot mo pou abord enn size ki kapav osi interes bann zenn, me sirtou bann zenn, kifer mo pe dir zot lexperyans ki zot ena avek enn relizion, li pa kapav enn lexperyans osi kalifie kouma enn anpriz. Pou mwa, larelasion ki to bizin avek enn relizion, se enn relasion vreman detandi, enn relasion spiritiel, enn relasion ki detase de persekision, de kontrint. Se bizin enn relasion ki fer tomem grandir interierman, ki fer twa petet vinn enn dimoun ankor pli avek bann valer imanis. Se sa ki mwa mo panse dan enn relizion, enn relizion bizin kapav fer nou, fer enn bann et imin. Dan sa video la, mo pa pou al lor bann rezon kifer mo'nn elwagne avek larelizion mizilmann. Se pa le but touzour de sa video la, me mo'nn al petet tro rapid, mo'nn al petet tro rapid. Mo pa'nn fer enn pedagozi avek zot parski, fransman, mo ti panse zot plis, sirtou boukou bann dimoun ki swiv sa video la, mo ti panse zot plis matir, ki zot ena enn regar inpe plis kritik, enn regar plis avek enn atitid kot zot, vwala, zot pa ziz lezan, zot konpran lakritik, zot konpran le sarkasm. Mo pa ti panse ki ena otan bann dimoun ki osi, zot think, zot talk, then they think, or Kar zot pa pans ditou, net zot zoure, zot insilte, zot fer seki zot anvi. Malerezman, lasosiete morisienn, malerezman, mo kapav dir zot, nou ena tro boukou dimoun koumsa. Vwala. Mwa, mo dir zot fransman, bann kamarad, mo'nn etidie tout lasosiete morisienn bien. Anfet, larelizion, bann kamarad, larelizion, mo'nn konsidere mwa ke larelizion, se poukwa nou sosiete morisienn pa evolie. Se lakoz pli profon de sa, se larelizion. Se larelizion, se lakiltir, se bann rit, se sa andogami etno-reliziez la. Se sa ki fer nou pei pa pe progrese. Mwa, mo'nn fini idantifie, mo kone se sa. Se sa. Se pa good governance, bad governance, koripsion, to bizin fer lalwa kont le blanchiment d'argent, unexplained wealth, lalwa sur, vwala, et cetera. Non. Koz de tou nou bann problem a Lil Moris, se sa bann relizion la, ek zot lanpriz lor bann zenn. Enn lanpriz ki ankor pe kontigne ogmante. Mo ti panse sa pou defer avek lamodernite, avek le 21e siek, avek lakse a Internet, me malerezman, sa pa'nn sanze. Sa pa'nn sanze pou enn gran parti dantre zot. Donk, mwa, vwala, seki mo anvi dir zot, mwa, se ke dan lavi, bann konsey mwa, mo kapav donn zot, se zot bizin touzour persevere. Zot bizin persevere ek zot bizin ena enn objektif. Zot bizin ena enn objektif dan lavi. Mwa, mo dir zot, bann kamarad, mo pa enn dimoun ki, mo pa enn dimoun ki ena kas boukou, et cetera. Kan mo ti a Moris, mo ti ena bann objektif, biensir, bann bi dan lavi, me sa bann bi la, li pa'nn resi realize a Lil Moris, parski Lil Moris inn fer mwa rekile, mo kapav dir zot. Lil Moris inn fer mwa rekile. Donk, seki mo'nn bizin fer, mwa, seki mo'nn bizin realiz sa dabor. Mo'nn bizin realiz sa ki Lil Moris, se enn sosiete ki li pa pou fer twa progrese. Sa to bizin konpran sa bien. Lil Moris pa pou fer twa progrese. Kan to a Lil Moris, to pou panse ke, vwala, to ena to lafami, tousala, tousala se tre inportan, wi. Wi, se tre inportan. A Lil Moris, ena boukou zenn ki res, vwala, ki res ankor kot zot paran a laz de 25, 26 an, zot ankor kot zot paran e zot pankor kit lomisil familial. Donk, seki mo kapav dir, mwa, se ke dan lavi, zot bizin laliberte. E sa premie etap ki zot kapav atenn zot liberte la, se zot bizin kit le domisil familial, zot bizin kit lamezon. Dakor, zot bizin kit lamezon, zot ale. 18 an, 20 an, 22 an, gete, me zot bizin kit sa, kit le domenn familial. Apre, nou kone a Lil Moris, le bidze pou to lwe enn apartman, tousala, li pa tom, vwala, li ser, sa kout ser, e bann zenn pa kapav epanwir zot dan enn lozman kot zot pena lespas, se enn lozman insalib, ainsi de suite. Vwala, Moris se enn pei di tier mond. Se pa enn pei devlope kom Lafrans. Isi, Lafrans, to gagn bann lozman ki ok pou bann etidian, ek bann etidian gagn led pou zot loz zot. Bann zenn gagn bann led pou zot lwe zot apartman, tousala, me Moris, nou pena tousala. Donk, mwa, seki mesaz mo kapav dir bann zenn, se ke pli to zot kit zot domisil familial, zot panse apre lezetid, le mie se pou zot. Zot bizin enn liberte. Sa koumans koumsa. Mo panse. Mwa, 22 an, mo'nn kit le domenn familial, mo'nn viv boukou lane, vwala, selon mes propres moyens. E vwala, mo pa viv kot mo paran, mo nepli viv kot mo paran. Mem si mo ti retourn a Lil Moris, mo ti pe viv kot mo paran, Me vwala, mo bizin rekite, parski to bizin lib, to bizin lib. Dan lavi, to bizin laliberte. To bizin laliberte, to enn adilt, to bizin laliberte. Apre, seki zot bizin petet realize, parski se enn prizon mantal dan lekel zot ete, se zot bizin esey inpe rebel kont bann valer, bann konservatis ki ena dan lasosiete. Zot bizin esey rebel kont sa. Zot bizin esey denons sa. Zot bizin esey turn the table. Zot bizin toultan panse, be, kifer mo pe fer sa, kifer mo pe fer sa, kifer dan mo relizion dir mwa fer sa, eski mo bizin fer sa, eski mo bizin al enn khatam, eski mo bizin al enn lektir kot mo al lir Koran, eski mo bizin al enn pooja, eski mo bizin al fer tel lapriyer dan enn tanp, toultan, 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 toultan. Non, eski zot poz zot lakestion, kifer zot pe fer sa? Eski sa aport zot kelke soz? Eski sa pe fer zot epanwir kom zenn? Sa, zot pe poz zot kom kestion. Se an realizan tou sa, mwa, mo panse ki zot kapav koumans sorti dan sa sitiasion dan lekel zot ete la, dan sa prizon dan lekel zot ete la. Se enn prizon ki port pa son nom, bann kamarad. Ena diferan kalite prizon. To ena enn prizon ekonomik, to ena enn prizon sosial, kot, vwala, to dan enn kategori sosio-profesionel, to dan sa prizon la. Se difisil defwa pou to sanz de kategori. Apre, to ena sa prizon relizion e kiltir la. Zot bizin defer zot, koumans pans libreman de tou sa bann prizon ki inn instil dan zot latet la depi bien lontan. Donk, mwa, mo kapav dir, mwa, mo'nn fer sa. Mwa, mo'nn fer tou sa la. Ena ki mo'nn realize pli tar, ki mo ti bizin fer bien avan. Mo ti bizin fer bien avan sa. Esey sorti depi sa bann prizon la. Me, mo pa'nn resi fer li. Mo pa'nn resi fer li, parski mo ti Moris, mo ti anvi kit Moris depi bien lontan. Mo'nn resi kit Moris. E la, mo'nn vinn an Erop, wi. Depi sa, depi kanmem pa mal dane mo an Erop, me si mo pa ti realize mwa mem ki mo dan enn prizon a Lil Moris, ki mo dan enn sosiete ki pa pe avanse, enn sosiete ki to pa kapav, si to ena lanbision, si to ena lide, to ena kreativite, to pa kapav avanse, lasosiete pou met twa enn nivo, pou fer twa bese. Mo pa dir ena eksepsion, me sa sosiete Lil Moris la tro konservatris, li pena bann lide ki fer li avanse, ki fer li progrese. Kan to dan enn plas a Lil Moris, to pou res dan sa plas la, to pa avanse. Se pou sa, mwa, mo dir zot, defer zot de tou sa bann prizon la, dan lekel zot ete la. Zot kapav fer li, zot kapav fer li. Zot kapav sorti ladan, zot kapav amelior zot lavi. Mo bizin revinn lor, petet prosenn fwa, lor seki zot kapav fer efektivman, pou kapav sorti ladan. E pou mwa, ledikasion, par exanp, se tre, tre inportan, se le pli inportan de tous, mo bann kamarad. Si zot ena ledikasion, si zot ena linstriksion, si zot ena lintelizans, se sa ki pou kapav ouver tou zot laport apre. Se sa ki kapav ouver tou zot laport apre. Se zis sa. Mwa, mo panse se zis sa. Si to ena lanbision, me to pa instri, si to ena lanbision, me to pa intelizan, pou difisil pou to avanse. Amwin si to pran bann semin detourne, me si to pran semin detourne, to ou tar, to pou fini tonbe sa. To bizin fer bann etap, to bizin al par etap, twa. Me to bizin konsian dabor, to bizin konsian dabor ki to ena le potansiel. Se sa ki mwa mo'nn fer. To konsian ki to ena le potansiel. Si to intelizan, to konsian to ena to potansiel, to bizin al de lavan. To bizin defer twa de sa, to bizin kit sa sosiete la. Mwa, mo dir zot, sirtou bann zenn ki ena lanbision, tousala, me vwala, si zot kapav kit Lil Moris ale, li mie pou zot. Li mie pou zot. Konsey ki mwa, mo ti kapav donn zot, se enn konsey, get mo pe donn zot enn konsey la. Depann ki zot anvi fer dan lavi. Mwa, mo ti pou dir zot, aprann espagnol, aprann portige, E si zot anvi enn zour kit Lil Moris, be, zot kapav al Lamerik di Sid. Se formidab, Lamerik di Sid. Zot al Brezil, Uruguay, se enn kontinan extraordiner, Lamerik di Sid. E sa pe koumans ameliore, be, lasitiasion pe koumans ameliore, mem si ti ena kelke problem an se moman, resaman an Kolonbi e osi o Brezil. Me si to aprann espagnol, si to aprann portige, se enn tre, tre gran, enn gran zafer to kapav fer. Vwala. Apre, to kapav aprann alman, me alman, sa va et konplike. Parski Lalmagn, se pa enn pei davenir, mo kapav dir, se enn pei vie, mem si se enn pei tre avanse, biensir, enn de pli avanse o mond, me sa vo pa lapenn, kwa. Lafrans, Lafrans osi, mo kapav dir zot, mo pa sir, me Lafrans osi, mo kapav dir zot ke Lafrans va pa et parmi les pays les plus, pays avec le plus haut potentiel dans les années à venir, dans les décennies à venir. Ce sera des pays asiatiques, ce sera peut-être l'Amérique du Sud, on ne sait pas encore. Mais Lafrik, vwala, si zot interese avek Lafrik, Lafrik enn kontinan extraordiner. Ki zot ena, si zot ena bann konesans de lakiltir afrikenn, zot ena, si zot avantirie, dabor zot bizin avantirie, zot bizin anvi dekouver lemond. Sa ki zot anvi fer. E si zot koumsa, be, zot kapav al explore ayer. Si to zenn, an se moman, si to ena lanbision, mwa, mo konsey twa, be, explore andeor de Lil Moris. Explore andeor de Lil Moris. Lil Moris pou tre konplike pou twa avanse a Lil Moris. Pou ki sa bann sosiete la, pou ki sa bann kiltir la sanze, sa pou pran 40 an, on va dir. 40 an, 50 an, me, ek sa osi pa sir. Mo'nn gagn lexanp, kouma ti fer enn video lor Ramadan, mo'nn trouv sa konservatism la, mo'nn trouv sa sosiete ki bloke la, mo'nn trouv tousala. Li pou tre difisil pou twa, pou to progrese dan enn pei koumsa. Li pou tro difisil. Mwa, mo panse, vwala, si to enn zenn, to ena enn potansiel, to anvi dekouver lemond, vwala, the sky is the limit. The sky is the limit, mo bann kamarad. Edik zot. Ledikasion, se tre, tre inportan. Gagn bon ledikasion. Swa intelizan. Fais les choses dans l'ordre. Pran enn papie, ekrir. Ekrir sinpleman ki to anvi fer. Kot to anvi ale, ki to anvi, dan ki lemond to anvi viv, dan ki lanvironnman to anvi viv. Ek si to travay ver sa obzektif la, to bizin reysi fer li. To bizin reysi fer li. Vwala, mwa, vwala, sa depann lor zot, si zot dir mwa, efektivman, dan ki zot anvi fer dan lavi, dan ki domenn zot anvi progrese, ki zot rev dan lavi. Mwa, mo kapav donn zot bann konsey, mo kapav dir zot ki zot kapav fer pou zot kapav ogmant zot reveni, biensir, parski nou viv dan enn lemond kapitalis, dan enn lemond materyel. Mo pa pou sa, mwa. Idealman, mwa, mo dir zot, si mo ti res Moris, si Moris, nou ti enn sosiete ki ti viv kouma nou bann granparan ti pe viv, to imazinn twa nou pei kouma ti pou ete, kouma Lil Moris ti pou ete. Nou bann granparan a Lil Moris, inn gagn meyer lavi ki nou. Zot realiz sa? Nou bann granparan a Lil Moris. Zot inn gagn meyer lavi ki nou. Lanvironnman dan lekel zot ti pe viv, kan bann la rakont twa sa, be, se enn lanvironnman extraordiner, kot zot inn gagn tou. Zot pa ti ena internet, zot pa ti ena telefonn, lot, televizion, satelit, me zot ti ena manze korek, delo pa ti polie, lanvironnman ti prop, to al lapes, to gagn bon pwason. Mwa, zot ti pe viv dan enn lanvironnman kot ti vreman bien. E vwala, nou kone ke nou bann granparan, zot pe viv mie ke nou. Se enn fenomenn mondial, sa, hein. Se pa enn fenomenn zis a Lil Moris, se enn fenomenn mondial. Donk, kouma nou kapav, si nou ti kapav a Lil Moris, nou ti gard sa nivo de vi la, sa kalite de vi la, si nou ti kapav gard sa, Zot imazinn zot dan ki sitiasion nou ti pou ete? Nou ti pou vreman korek. Me vwala, nou pa'nn konn gard sa, nou sey avanse, nou, de nou kote, nou anvi swiv enn model kapitalis. Vwala, enn model kapitalis ki inn detrir lepei, inn detrir lepei. Enn model kapitalis, ultra-kapitalis, liberal, ki inn detrir lepei. Vwala, depi lezane 80, sa inn kontign vreman enn katastrof, kwa. Ek la, mo pe lir dan le zournal ki nou ena enn sezi de drog, sa la, inkrwayab, plizier milion de roupi de sezi de drog. Donk vwala, lasosiete morisienn, mo kamarad, se enn sosiete ki, li pa pou bes twa, li pa pou anpes twa sorti dan to serk sosial ou serk ekonomik, li pou touy twa par ladrog, li pou touy twa par sintetik, li pou touy twa par tou lezot mwayin, par lestres, par lediabet, par lipertansion, par tou sa. Par tou sa, mo kamarad. Se pou sa, sa pei la, se enn pei ki, nou, Morisien, nou pa'nn konn konpran sa trezor ki nou gagne la, nou fout sa anler, kwa. Vwala, vwala, mo kamarad. Mwa, mo dir zot, stay focus. Zot bizin res focus. Stay focus, travay, anbisionn zot, vinn bon dan zot domenn. Se sa ki zot bizin fer, zot bizin vinn bon dan zot domenn. Ek si zot bizin konsey, zot bizin bann lide, mwa, mo la pou ed zot. Mo la pou donn zot bann konsey. Mwa, mo la pou ed zot avanse. Sirtou bann seki anvi avanse. Seki anvi progrese dan lavi, seki anvi sanze. Mwa, mo la pou donn zot bann konsey. Ok, bann kamarad, mo dir zot tou enn tre bonn sware, tre bonn sware ou bonn matine. Mo pa kone ki ler a Lil Moris, ki ler zot ekout sa video la, me pa ezite, met zot komanter, dir mwa ki zot anvi fer vreman, ki zot anvi fer, ki zot anbisionn pou fer. E mwa, mo donn zot mo lopinion lor ki zot kapav fer pou zot avanse. Ciao, bann kamarad, bonn sware.